Oneng. Lapu hem le nanglang noi jo. Aphrang emenchi kevang ta theklongle. Ha iphi atum ta theklongle, iphu atum ta theklongle. Non itum emen kevang thekdun longsit le di. Thekdun longsit le jo. An ahem kethe jo. Jo, iphusar iphisar atum ta theklongle pin la. Do sita, ave. Jo. Jo. Pan ke thethe. Jo, itum ta. Aron Ban Honghari atum arnam kipu. Amen pen lo, jat pusita. Jo. Aphrang amen kechevang ahut ta theklongle, thi thulot. Aro kachevang ta ave, ako non amen kevang abang ke thekdun longlo. Pa an ahem kethe ke theklongle pin la. Au. Jo. Langtha pa an ahem keme ke. Iphusar, iphusar ardin pen ta theklongle pin lang jo. Jo lahenlo. Nanglangtha pu ne nengphan ne. Nanglangtha pu. Emenchi men vang theklongle la. Non amen kevang thekdun longsit le. Mo. Emen kevang keli vang ne vangve ne. Itum amen kevang thekdun longsit le. Pune he. Pun ho, hoi. Menchi men vang theklongle pin la. Nangtum ta non amen kevang theklongsi lake. Ya. Pan ahem thepo ke ma lake theklongpo ja. Oh. Hemphu Recho arnam. Honghari arnam amen pen hem thepo theklongsit le. Nangmen pen Hemphu Mukrang Sining Recho. Thengpi Thengphrang arnam. Langroi Langjeng arnam kardom. Atum amen pen hem thepo theklongsit. Ne menchi ta theklongle la, nephu nephi atum ta theklongle la. Pa an ahem thepo ke. Non amen kevang. Non isi akai thekdun longsit le. Pan arong kedo, alon kedo. Rong asor, rup asor. Oh, sarpi sarpo atum nanglang noi. Kam ke kai ta dolo, chiketi ke dolo. Poisa abang henlo, kasiksak ke di. Siksak sita. Nanglangdun bor-i bor-a tha. Hemphu Mukrang Sining Recho, Langroi Langjeng, Thengpi Thengphrang arnam amen pensi, ilitum Honghari arnam atum ke Horbong arnam kipu apot sarjudun sina Hemphu Mukrang atum amen pen so ahem kethe. Ketheklong atum ke, oh, ining karong. Langtha. Cho, ihumvet kali. Ihumvet kali lake ak kethenei abang dola non ne dambom ke. Ako pupu arai ta bhari bhari dola. Son ahem ke. Munuri imang ta human lote. Ekarjong ta chehokpikji bo. Ekarjong anta chehokpikji. Alon kedo. Imang kahuman asonthot. Jo. Sar atum ta do jo. Sar nangli ta nangkelang ma sar? Sar kali ma la jo. Nangkelanglo ti sar jo. Hai, limen kevang theklongle la, iphu sar theklongle la. Non Hemphu Mukrang, Thengpi Thengphrang, Langroi Langjeng arnam, Hemphu arnam aphan Horbong arnam kachutiji pu amat lahai hem thepo ke theklong. Pa-an ning karong. Ning karong klemphru klemjam osomar atum jo. An hem thepo ke thek ke. Theklongle pin lang jo. Nanglangdun tha dei rong asor. Sarpi sarpo osomar kebi kethe atum ta. Nangning arongpikji. Imang ta theklong te imang ta. Ining karong ar injar khoi ji ba. Ekarjong ta. Ihumvet kali, festival ahut ason kali lake. Festival ason ra ihum kimlok, ihum kimlok alam kali. Apirthe pen hem jo. An akeme jo.